Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN Maka Domin Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál nian, ba edisaun loron ohin ninian. Iha momentu kmanek ida-ne'e, iha mós sirkunstánsia da Páskua ninian, ita sei tama iha semana Páskua ba dala tolu ninian. Iha sirkunstánsia Páskua ida-ne'e, ita hotu hatene katak ita-nia rai doben ida-ne'e, nasaun doben ida-ne'e, tama hela iha preparasaun ba eleisaun parlamentár ne'ebé mak sei realiza iha dia 21 de maio, fulan oin mai. Ita hotu hatene katak iha preparasaun ba eleisaun parlamentár ida-ne'e, komesa daudaun ona, partidu polítika ida-idak halo ona sira-nia kampaña ba fatin sira ne'ebé mak sira deside ba, ka sira nomeia ba, ba eleitores sira. Situasaun ida-ne'e, ita bele dehan katak provoka tebes ita ida-idak nia atensaun. Provoka tebes ita ida-idak nia matan, atu bele haree, atu bele asiste. Ita bele dehan katak realidade ne'ebé mak povu doben Timor-Leste hasoru daudaun, ema ida-idak ho ninia espíritu fanatizmu, ho ninia espíritu radikalizmu, koko atu defende partidu sira ne'ebé mak sira fiar ba, sira tau sira-nia garantia ba, katak bele sai solusaun alternativa ida ne'ebé mak bele lori nasaun ida-ne'e ba iha prosperidade ka ba iha bem komún, ba iha ema hotu-hotu nia di'ak. Tan ne'e relasiona ho ita-nia eleisaun parlamentár ne'ebé besik daudaun ona, no ita tama hela iha momentu semana Páskua ninian. Hakarak konvida ita, atu ita reflete hamutuk, saida mak ita presiza toma atensaun, ou saida mak ita presiza haree hamutuk, nu'udar sarani ne'ebé mak di'ak, nu'udar kristaun ne'ebé di'ak, tantu mós nu'udar sidadaun ka povu ne'ebé mak di'ak iha nasaun ida, liuliu iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Dala barak ita-nia esperiénsia konkretu ne'ebé mak ita rasik haree ka realidade polítika prátika ne'ebé mak ita sempre haree. Iha momentu tama iha preparasaun ba eleisaun parlamentár nian, tantu mós eleisaun prezidensiál ne'ebé mak ita liu tiha ona tinan kotuk, ita haree sempre mosu situasaun ka esperiénsia ne'ebé mak ita la espera, ne'ebé mak fora husi ita-nia espetativa. Dala barak mosu konflitu, dala barak mosu konfrontu entre líderes partidu sira, tantu mós entre apoiantes hosi partidu polítika sira ne'ebé mak iha. Tanba saida mak kaos ka konflitu ka konfrontu, problema hirak ne'e mosu? Ne'e tanba ema nia radikalizmu ou ema nia fanatizmu ba partidu ida-idak. Presiza ita komprende ka presiza ita konsiente. Partidu polítiku sira ne'ebé mak eziste iha ita-nia rai doben ida-ne'e, tantu mós iha fatin barak, partidu polítiku sira ne'e sai hanesan instrumentu, sai hanesan elementu ida ne'ebé mak atu hili ninia lideransa sira, atu hili ninia polítiku sira ba ukun governu, ka ukun estadu, ka ukun nasaun ida. Se enkuantu ita komprende ezisténsia husi partidu polítiku sira, entaun partidu polítiku sira la sai hanesan elementu ka instrumentu ida ne'ebé mak lori ita ba kria konflitu ou lori ita ba kria problema. Tanba ne'e, iha momentu ida-ne'e, ita presiza hatene hamutuk katak eleisaun parlamentár ka eleisaun prezidensiál ne'ebé mak ita iha ne'e atu lori ita ba iha objetivu ida, lori ita ba iha prosperidade ka lori ita ba iha bem komún ba nasaun ida-ne'e nian. Ita hotu-hotu hatene katak loron hira liubá, Konferénsia Episkopál Bispu de Timor-Leste ninian hasai ona nota pastorál ba sarani sira hotu iha Timor laran tomak atu bele ho konsiénsia, atu bele reflete, atu bele haree, atu bele komprende sentidu saida mak ita, ou saida mak ita presiza haree, ou saida mak ita presiza tau atensaun hamutuk relasiona ho eleisaun parlamentár ne'ebé mak besik daudaun ona. Nota pastorál ida-ne'e sai hanesan giaun ida ba ita nu'udar kristaun, atu ita bele haree realidade ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Ita ko'alia kona-ba partidu polítikus. Ita ko'alia kona-ba preparasaun sira ba to'o iha eleisaun parlamentár. Iha etapa hira mak ita haree, la'o daudaun ona. Antes ne'e ita haree, iha konsolidasaun do partidu sira. I depois de ida-ne'e, iha mós kampaña eleitorál ba eleitores hosi partidu ida-idak ninian. Ita hatene katak partidu ida-idak mai ho ninia programa, mai ho sira-nia vizaun. Vizaun ho programa sira-ne'e di'ak. Vizaun ho programa sira-ne'e mai iha partidu sira, ho ninia finalidade ida, atu lori povu Timor, liuliu atu lori rai doben ida-ne'e, ba iha bem-estar, ou ba iha prosperidade ninian. Iha realidade ida ne'ebé mak ita hasoru daudaun, ita bele nega katak sempre iha diskordánsia no diverjénsia iha polítika nia laran. Situasaun rua ne'e normál. Iha diskordánsia, programa, ka diálogu, ka diskursu sira ne'e razoavel, tanba ida-idak mai ho sira-nia vizaun. Ida-idak mai ho komitmentu ida atu defende katak sira-nia vizaun, sira-nia programa, buat ne'ebé mak sira halo mak loos liu. Diverjénsia konseitus, ideias ka polítika, ne'e mós buat ida ne'ebé mak razoavel, no sai nu'udar realidade ne'ebé mak prátika iha vida polítika ninian. Tanba ne'e, iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu. Diferensiasaun ideia, diferensiasaun hanoin ka programa ne'e buat ida ne'ebé normál. Tanba ne'e labele lori ita ba to'o iha asaun ida ne'ebé mak hamosu ka kria violénsia. Kuandu iha kampaña eleitorál sira husi partidu sira mak lori ita ba to'o iha ne'e violénsia, ou atitude sira ne'ebé mak la valoriza sistema demokrasia nasaun ida-ne'e adota, entaun ita bele dehan katak ita-nia maturidade iha vida polítika seidauk sufisiente. Tanba ne'e iha momentu kmanek ida-ne'e hakarak konvida ita hotu-hotu atu bele konsiente didi'ak katak buat ida ne'ebé mak sai esperansa, sai vizaun povu ida-ne'e nian mak katak iha situasaun sira ne'ebé mak sei la'o, ita koko atu evita atitude ka aktus polítika sira ne'ebé mak la favoravel iha ita-nia moris. Hanesan atitude kampaña metan, uza língua abuziva, manipulasaun, nepotizmu polítika, insulta no provoka situasaun, liuliu provoka tensaun hosi apoiantes partidu seluk ka provoka tensaun hosi partidu sira seluk. Situasaun sira-ne'e sai hanesan maneira ida ne'ebé mak lori ita kria konflitus, halo ita kria konfrontu entre ita ho ita rasik. Ita presiza hatene katak vizaun ida ne'ebé mak sai ema hotu-hotu nia mehi ka sai ema hotu-hotu nia hakarak mak katak nasaun ida-ne'e sai prosperidade. Tanba ne'e iha mensajen furak ida ne'ebé mak ita bele sita iha nota pastorál hosi bispu sira-nian ne'ebé mak fó mai ita mak ne'e, katak ita ida-idak iha konsiénsia. Tanba ne'e nu'udar votante sira ne'ebé mak di'ak, ita ida-idak uza ita-nia konsiénsia hodi reflete, hodi hili, hodi tetu sé figura ida ne'ebé mak di'ak liu, sé mak di'ak liu mai ita, ne'ebé mak bele lori nasaun ida-ne'e ba iha prosperidade, bele lori nasaun ida-ne'e ba iha bem comum. Partidu hotu-hotu di'ak, partidu hotu-hotu mai ho sira-nia kualidade programa ne'ebé mak di'ak. Maibé ita ho ita-nia konsiénsia, la'ós tanba ita-nia fanatizmu ka ita-nia radikalizmu, ita nafatin ba iha partidu ida ne'ebé mak mai la ho figura ida ne'ebé mak maduru, mai ho figura ida ne'ebé mak la fó vantajen ka la fó prioridade ba iha bem comum nasaun ida-ne'e nian. Tanba ne'e, nu'udar sarani, nu'udar kristaun, atu ita uza ita-nia konsiénsia, atu uza ita-nia fuan, hodi bele deside partidu ida ne'ebé mak di'ak, ou lideransa ida ne'ebé mak di'ak, ne'ebé mak bele lori ita ba iha ita hotu-hotu nia mehi, mak lori nasaun doben ida-ne'e ba iha prosperidade, ba iha bem comum. Atu ema hotu-hotu bele moris haksolok, ema hotu-hotu bele moris iha pás, bele moris iha dame, bele moris iha situasaun ida ne'ebé mak halo ema livre, halo ema haksolok atu halo saida iha ita-nia moris. Nu'udar kristaun, mai ita reza hamutuk ba Maromak atu iha eleisaun parlamentár ne'ebé besik daudaun ona, ne'ebé mak sei monu iha loron 21 fulan Maiu mai, bele realiza ho di'ak. No ita hotu-hotu bele ho fuan simu rezultadu saida mak sei anunsiu mai ita. Nu'udar kristaun, konvida ita atu ita bele kria situasaun ka kondisaun ida ne'ebé mak hakmatek, kondisaun ida ne'ebé mak di'ak, kondisaun ida ne'ebé mak pás. Atu ita no ema hotu-hotu bele moris iha dame, bele moris iha hakmatek.